Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog saum huab saum cua sawv daws. Zoo siab txais tos nej los rau ntawm kuv tshooj Shaman Spiritual Journey ntawm no. Hnub no tseg tau ntev loo lawm kuv tsis tau los ua clip ua video rau nej saib lawm. Hnub no kuv yuav rov qab los tham pem me ntsis txog nim no Ntxoov Neeb dua. Mas cov me phooj ywg tshwj xeeb yog peb cov niam neej tshiab txiv neej lij, cov tseem tab tom mob neeb los yog sawv neeb tshiab, nej tseem nyob rau lub thaj thib ib los yog thaj nrab ntawd xwb mas yuav muaj, nim no nej yuav ntsib cov niag ntxoov neeb ntawd coob heev. Nej cov qhua neeb qhua yaig los yuav los sim nej test nej, los yuav tso cov ntxoov neeb los sim nej, sim nej lub siab, los yuav los nim no test koj tus kheej thiab koj tej me tub me nyuam, koj tus txij nkawm, seb lawv puas siab ntev nrog koj teem tiam koj cov neeb thiab. Mas lawv yuav dag hais tias lawv yog yus tej poj yawm txwv koob, lawv yuav dag hais tias lawv yog yus cov hlub cov tshua, xws li yog yus kwv yus tij yus neej yus tsav uas tau nrov sim mus lawm, tej niam tej txiv, tej kwv tej tij tej viv tej ncaus, lawv yuav dag ua ci to ci yam dag rau koj li na. Mas qhov ib, saum neej no los peb muaj law, muaj laws, muaj rules, regulation rau yaj ceeb taug ho yeeb ceeb los lawv yuav muaj ib co tub ceev xwm los sis yog security es nim no make sure kom cov niag uas koj cov qhua neeb ntawd lawv los qhia txuj rau yaj ceeb los kom qhia meej qhia tseeb, kom tsis txhob dag yaj ceeb thiab kom lawv behave, kom lawv coj zoo thiab. Yog li mas saum yaj ceeb yeeb ceeb los yeej muaj nim no rules rau lawv follow tib si na. Mas yog li tshwj xeeb ntawm koj ib tug niam neeb tshiab txiv neeb li, mas nim no koj, kuv li suppose li ntawm kuv tus kheej xwb mas kuv muaj cai rau lawv follow thiab os. Li nim no kuv kom kuv cov thawj neeb thawj qhua lawv ntaus thwj ntaus yeem sau ntaub sau ntawv, lawv sau ID rau lawv tib si kom lawv muaj lub muaj npe. Yog hais tias lawv dag tias lawv yog koj cov qhua neeb, koj nug kom tau lawv lub npe, yog lawv tsis kam qhia lawv lub npe rau koj ces lawv yog ntxoov neeb xwb thiab os. Ho yog hais tias lawv tseem yuav nug koj lub npe, mas koj txhob qhia koj lub npe rau lawv thiab os. Koj nim no hais rau lawv hais tias yog nej twb yog kuv cov qhua neeb na, nej yeej paub kuv lub neej kuv qhov life story los lawm, nej yuav tsum paub nej niam nej txiv lub npe, yog nej tsis paub yog kuv tsis lees nej thiab. Mas nej koj txhob ntseeg lawv tag tag thiab no, ntseeg koj cov qhua neeb qhua yaig ntawd tag tag thiab os. Mas nim no yog lawv hais tej qho tsis txaus ntseeg thiab tsis muaj tseeb los koj tsum question thiab, koj tsum question lawv question. Nim no hais tias yog nej puas yog kuv cov thawj neeb thawj qhua thiab, kuv tsis ntseeg nej thiab os, es kom lawv twv kom tau koj lub npe. Nim no xws li hais tias yog koj muaj ib lub special nickname los yog tias ib qho birthmark ntawm koj tus kheej, li ntawm kuv tus kheej mas kuv muaj ib qho caw pliav nyob ntawm kuv sab plhu ntawd, ces no kuv kom lawv twv kuv thiab os, yog lawv twv tsis tau kuv ces kuv tsis lees paub lawv, kuv tsis nrog lawv tham thiab. Qhov nqe ib li ntawd, nqe ob tuaj mus, tej zaum lawv yuav dag hais tias u muaj qee yam saum koj lub thaj saud kom koj muab tshem tawm los yog kom koj ho mus yuav mlom los teev, yuav 20 kab yeeb los teev li ub li no, los koj tsis txhob ntseeg lawv thiab, koj ua li koj ua xwb, koj ua li uas nim no koj tus xib hwb qhia koj xwb. Ho dhau lawm qhov ntawd lawm ces koj txhob ntseeg lawv tag tag thiab. Mas yuav muaj ntau ci to ci yam ua rau yus, tej zaum mas lawv tshwj xeeb yog thaum koj nyuam qhuav sawv tshiab, koj sawv tsis tau tsheej tsis tau nto koj hauv neeb ntawd, mas lawv yuav ua ob lub siab, los yog tus dub thiab tus dawb ntawd, ib tug yuav dag koj li no, ib tug dag li tod, ua mus ua tuaj, ces koj yuav tsum tau tswj koj tus kheej. Yog koj tsis tswj koj tus kheej tiag tiag ces koj yuav npab yuav vwm yuav mental tau thiab na. Es yog hais tias koj ho get to qhov point hais tias koj yuav tau mus tom emergency, mus pw mental health los yeej mam mus, tsis txhob ntshai. Qhov ntawd yog koj cov qhua neeb lawv sim koj, lawv test koj xwb. Hais ncaj li ntawm kuv tus kheej los kuv yeej ntsib dua cov teeb meem no los personal experience. kuv yeej raug mus pw hoo maus li ntawd plaub tsib hnub kuv mam tau los tsev thiab. Nim no qhov no yog yus cov qhua neeb qhua yaig lawv sim yus, lawv test yus, los yog sim yus thiab yus tus txij tus nkawm seb lawv puas hlub yus tiag, lawv puas nrog yus teem tiam yus hauv neeb, sim yus tes me tub me nyuam seb lawv puas hlub yus tiag. Ces yus ua rau yus npab tau vwm tau txog theem qhab hais tias yuav tau mus emergency mus pw mental health los yeej yuav tau mus li no cov me phooj ywg. Nej tsis txhob ntshai. Yog nej muaj question dab tsi los nej messenger rau kuv, hu kuv nrog kuv tham tau. Nim no peb txoj kev neeb yaig no tsis yooj yim rau ib leej tus twg, mas nim no cov nej ho qhib tau lub siab hais tias nej xav share nrog kuv, xav tham nrog kuv, seb kuv qhov experience ntawm kuv sawv neeb mob neeb no zoo li cas los kuv zoo siab yuav nrog nej tham. Txhua lub sij hawm peb sib cog kawm sib cog mloog, sib cog muab tip thiab sib qhia hais tias ntawm kev sawv ib tug txiv neeb no, niam neeb no, yus qhov cov challenges thiab obstacles es yuav tau ntsib ntawd yog cov zoo li cas na. Cov me phooj ywg, nim no mas nej cov qhua neeb ntawd los yuav tso cov niag ntxaug neeb los haub los ntxias koj li ub li no, mas koj yuav tsum tswj koj lub siab kom tus, koj txhob ntseeg lawv tag tag thiab. Nim no ua li koj ua, ua li koj tus xib hwb qhia nim no xwb. Lawv question koj los koj tsum question lawv thiab, es koj muab rules rau lawv follow thiab. Qhov ntawd yog qhov koj khoo koj hauv neeb koj tswj lawv thiab. Nim no mas yog yam twg lawv tsis, thaum lawv los sim koj ntawd mas yog yam twg lawv tsis pub koj ua ces koj ua kiag. Piv xam li hais tias lawv hais tias kom koj pw lig los koj pw ntxov, pw ntxov los koj pw lig, koj ua li no thiab na es kom lawv, koj cov niag qhua neeb ntawd lawv thiaj twv tsis tau koj lub siab thiab na, thaum koj ua neeb lawm koj thiaj li nim no khoo tau lawv thiab na. Nim no koj thiaj khoo tau lawv thiab, ces kom lawv twv tsis tau koj lub siab thiab no ces koj yuav tsum ntse thiab. Es koj cov qhua neeb ntawd lawv, nim no lawv sim koj los koj yuav tsum sim lawv thiab. Piav pem li no rau nej na cov me phooj ywg. Yog leej twg ho muaj question ntau tshaj no los nej ho hu rau kuv tau na, messenger rau kuv tau, peb sib cog kawm sib cog mloog, sib qhia mus na. Txoj kev ua neeb ua yaig no tsis yooj yim kiag li. Koj yuav ua ntej ntawm koj yuav sawv tsheej ib hauv neeb no, koj tus xib hwb qhia koj ib nrab ho ib nrab ntawd ces koj tau kawm koj tus kheej, koj tau ua nim no, koj tau kawm koj tus kheej, koj tau nug koj cov qhua neeb koj tus kheej na. Mas txoj kev ua neeb ua yaig no nws tsis yooj yim kiag li no cov me phooj ywg. Tab sis cov lub pees hais tias dab thawj yus lawm yus yuav tau ua, yus tsis ua los ces yus tsis tau zoo nyob, yus thiaj li yuav tau ua xwb nawb. No yog leej twg ho los saib pom kuv qhov clip ntawm no, leej twg ho nyiam kuv tham pem thiab no pab nias lub like thiab share thiab subscribe pub rau kuv thiab nawb cov me phooj ywg. Kwv no thov kom Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim. Sawv daws nyob zoo.